Comrades, ndimati ndikupempheni kuti pakati pathu titasiya activism ya Jelasi zikhoza kutithandiza. Zikhoza kuthandiza makamaka pomayang'ana msuzi umene uli m'mbale mwathu ndi nyama imene ili m'mbale mwathu posamayang'ana msuzi kapena nyama imene ili m'mbale mwa wina. Umati ukakhala tsidya lino umaona kuti kuli sipu. Ukamayang'ana tsidya ilo umaona kuti kuli sipu. Ukachoka kumene uli kuja ndikupita kumene umaona kuti kuli sipu kuja, ukakayang'ana kumene wachoka umakapeza kuti sipu uli kumene iwe wachoka. Ndimafuna ndinene kuti activism simangotengera kuti kodi munthuyo wayankhula video ka audio yokhuzana ndi chani zimene iweza kusangalasa. Ayi, pamakhala zinthu zambiri, even ngati zimene amayankhula aboni kalindo, pali zinthu zina zimene zimakhala zabwino zonena kuti ku opposition zimawasangalatsa, zomwezo kuboma sizimawasangalatsa. Pali zina zimene amayankhula zonena kuti akuboma atha kusangalala, aku opposition ndi kusasangalala. Out of the 22 million people, ukaimva audio imene yapanga aboni kalindo, tisamayimve ngati kuti imene tayimverera ife, chifukwa mawu omwewo onena kuti iwe chitsiru, wina mawu omwewo amasangalala nawo. Kwanena mawu omwewo wina kuti iwe chitsiru, wina kukwiya nawo mpaka ndewu imabwerapo. Ndimafuna ndikuuzeni ichi, activism si ntchito yonena kuti umakachita apply wina wake ndikukulemba. Zimangotengera kuti maluso ako ndi kusatira chidwi chako pa zinthu zochitika mdziko mwako zimakhala bwanji, umazitsatira bwanji. Ndikhoza kukuwuzani kunena kuti ngati mmene kulili ku DPP kuitenga yokha ng'onena mawu kuti DPP nkwasiyapo, sapanga DPP. Koma mukatenga ma members kwaika mmenemo apanga DPP. Now, zinthu zina zimene zikuchitika mu DPP, ngati ma activist sitingathe kuziunikira, democracy yathu singapite patsogolo. Democracy yathu singapite patsogolo, ndipo sitinganene kuti ndife anthu omenyera ufulu, chifukwa zina zimene zikuchitika mu DPP imo zikuphwanya maufulu a anthu ena. Ndiye munthu amene wakhala ndi umwayi wake ofuna kuti apeze ufulu wake, activist, ndikukabwera ndikumakayankhula zake, ndikuona ngati kuti ndikuti tikupanga, we are practicing activism ya Jelasi imene sitipitisa kwina kulikonse. Enafe sitinabwerepo ndikunena kuti bwanji anthu akufuna kuyendera limodzi asayendere limodzi. Ayi, timalola kuti anthu aziyendera limodzi, zakhala zikuchitikapo mmene boni kalindo anatenga Monlo, anatenga ena aliwonse kupita kumakapanga even ma demonstrations kumulanje. Chimene chinawalekanisa anthu amenewa palibe amene anapitapo pakati pawo ndikawalekanisa. Now lero Ben Longwe akubwera nkumayankhula ayi awa sakuyenera kupanga zakuti, koma amayenera kupanga, amayenera kukhala ndani. Ngati ma members a chipani cha DPP akuphwanyiridwa ufulu, ma members amene ali nzika za dziko la Malawi anangosankha iwo kukakhala ma members a DPP, koma ndi nzika za dziko la Malawi, ndezi kuphwanyiridwa ufulu kudzera kuma association amene adapanga. Wina ndikubwera ndikuamenyera ufuluwo kuti aupeze, democracy yo iwakhalirepo. Munene kuti munthu amene walakwitsa, and activist wanzeru palibe amene angabwere ndikumakanena kuti ayi ine ndikudziwa amene amadya ndalama, amadya chani. Munthu wachoncho akangofika choncho dziwani kuti munthu uyo ndi wabodza, ndi bodza lakero silingamuthandize, chifukwa ngati iyeyo amapezeka kuti akudziwa koma osauza Amalawi, akanena bwanji atapezeka kuti wakwiya ndi kulephera kwake. Chifukwa pali zinthu zina zimene zimapangisa kuti munthu uzadziwike walephera posadziwa
choyenera kuchita. Mwachitsanzo mdziko muno mwachitika za East Bridge, nkhani yokhuzana ndi fertilizer kumene akugulira. Ndi activist uti amene waganizira kuti akhoza kupita ku court ndi ukatenga court injunction ndi kulepheresa process imene ijayo apart from kumangoyankhula ma VN. Mukaona kuti palibe. Koma anthu akuyembekezera kuti wina apange ukazi woche ndi apita akatenge injunction ndi yokhuzana ndi East Bridge ndi wina abwere anene kuti aye koma wapanga bwino. Koma muone kuti kodi anthu ena satulukapo ndi kunena kuti sudapange bwino, atuluka. So sitimapangirana zochita ku activism chifukwa ku activism sitimalembana ntchito. Activism imakhala ntchito yodzipereka wekha, kuchita kukhala ndikuona kuti okay ine nditha kuzipereka. Ngati ukupeza njira zonena kuti iweyo uzitha kumapindula mu ntchito imene ukupanga ndi kuti ndi iweyo ngati munthu. So wina asabwere ndikubwera ndi nkhani zake ndikumakayankhula zosalongosoka. Ife sitimakhala anthu onena kuti a Jelasi. Tingomvetsera zimene anena aboni kalindo. Zimene anena aboni kalindo tizimvetsere kuti kodi zikutanthauza kuti chani. Opposition imene it is not taking the opposition imene siri kuziwa kuti ufire yawo ndi chani. You cannot bring issues on the table and be discussed. Ndi chifukwa chake tu awawa achakwerawa akutitola amalako. Pamenepo aboni kalindo ayankhula momveka bwino kunena kuti opposition imene ikugona ikupangisa kunena kuti zinthu zina zisamayende mdziko muno. Now enafe tinaganiza kunena kuti opposition iyo idzuke, tizuzule idzuke, ndipo sitizuzula ngati mmene amapangira abeni longwe pomatukwana mpaka pomatukwana state president. Kodi a DPP akanakhala kuti enafe tikutukwana kumamutukwana president Professor Arthur Mutharika, kumamutukwana ngati mmene amatukwanira abeni longwe kumamutukwana state president, tikanakhala tili pati. Enafe olokuti muyangane ma audio onse amene timayankhula simuzapeza pamene pakutukwana Professor Arthur Mutharika, koma timadandaulira chifukwa the Bible says kuti wankulu sitimukalipira, wankulu timamudandaulira. Now kudandaulira kumene kumabwera ena akutenga ngati kuti iweyo ukutukwana. Kodi kutukwana kumene amatukwana abeni longwe kumamutukwana state president ndi kuyankhula kumene enafe timayankhula kumuyankhulira president wathu Professor Arthur Mutharika cholinga choti ku opposition kukonzeke kopsa kukhoza kukhala kuti. So enafe sitifuna zoti mwina kumangolimbana. Hayi, abeni longwe aliyese akudziwa kuti kufikira siku la lero abeni longwe ali ndi milandu dziko lino la Malawi, ndipo abeni longwe sangachoke kunja ndikubwera ku South Africa ndikubwera mdziko muno ndikuponda airport ina iliyonse olo depot ina iliyonse ya mdziko muno osamangidwa. That much cannot happen. Ndelero akamabwera kumanena kuti hayi ine ndikhoza kubwera ndikakhala mboni ku milandu imene ena atenga court injunction imene atenga, ine ndikhoza kukakhala mboni. Ine ndi apemphe abeni longwe kuti akhale okonzeka ndipo azizikonzekeretsa kubwera kuno kuzaperekera umboni umene akuudziwa. Akhale ndithu azikonzekeretse kuti abwere mu dziko muno adzaperekere umboni. Tili nazo nkhani za Abushiri zimene ngakhale kuma lawyers a Abushiri apempha mboni za ku South Africa kuti zidzachite kubwera osati zaperekereso umboni wawo pa ma audio, koma zibwere zidzalowe court. Ndipo tikuapempha abeni longwe kuti abwere azaperekere umboni ndipo tiyathandiziraso transport tiyapatsa. Zoti abeni longwe analandira drama kuchokera kwa achipungu kuti azipanga za APM ayimenso, izozo tikuzidziwa. Anena afe sitinabwere ndikumaziyankhula, tinaziwa kuti no iyo ndi msuzi wa m'bale mwawo. Abeni longwe analandira drama
kuchokera kwa achipungu, ali ngati mene ali a game changer, analandira ndrama kuchokera kwa achipungu kuti azipanga. Andi game changer awo ndi m'bale wawo wa achipungu amene akupanga zinthu zonena kuti APM ayimeso. Achipungu omwewo atenga ndalama akampatsa mwana wina tsikana wakusalima amene watenga tima klipi tonse ta ineyo tokhudzana ndi ineyo ta PP chani zonse zimene ndimaponya m'magrupu za DPP ndikuzitenga zimene zija ndikumpatsa munthu winanso wakusalima komweko, ndikupanga audio video clip imene wina waikamo mawu. Zonsezo ndramazo zochita kuchokera kwa achipungu kuti akhale ndi kuthana ndi malata. Zonsezo tikuzidziwa koma sitingalimbane nazo, tilibe nazo ntchito chifukwa zimene zikuyankhulidwa ndizonena kuti kwa enafe tilibe nazo ntchito, sitikuyang'anaso zimenezo koma tikuyang'ana kuti kodi democracy mu chipani cha DPP ilimo kapena mulibe. As they claim kuti it's a democratic progressive party, kodi democracy yo ilimo kapena mulibe? That's the fight. Chilungamo chimene adachilemba pa nsalu pa ground chilipo kapena palibe? That's the fight. And imeneyo ndi nkhani imodzi yakumenyera ufulu anthu amene akufinyika, anthu amene sangathe kuyankhula, anthu amene alibe mawu oti akangoyankhula akulemberedwa makalata iweyo wachotsedwa, akangoyankhula kandi regional governor iweyo basi wachotsedwa, kandi district governor iweyo basi wachotsedwa. Anthu amene wowo ndi amene tikuamenyera ufulu. That's activism. So anthu mukamayang'ana mbali ya wina kusiya mbali mwanu, mwina mbali mwanumo ndi mmene muli suzi, mmene muli nyama, koma mukusiya ndi kumayang'ana mbali mwa wina. That is jealousy activism. Imene sipita patsogolo, sipita patsogolo. Ife tikuganizira kuti kuzuzula opposition, kuithandizira opposition amene akanakhala kuti akudandaula ndikukhulupirira kuti akanakhala akuboma. Kuti chifukwa chani ukuzuzula opposition? Chifukwa sizingatheke kuti iwe wemwe ukalandire ndalama kuboma ndikumakazuzula kumakaifunira zabwino opposition. Chifukwa tikanakhala choncho ndikuti amene akanakhala kuti akudandaula akanakhala akubomako, kuti iwetu ukupatsa ndalama koma mmene ukupatsira ndalama ukukhala ngatinso kuti ukufunira zabwinonso aku opposition. Ndekuti adani akanakhala akubomako, adani sangakhalenso within the opposition. Ndekuti kuganiza kulibe, kwangokhala kuja kuti kuganiza kwa sharo kumene anthu akunamizidwa. Remember DPP members, mwanamizidwa nthawi yayitali, kwambiri, ndipo zovuta zonse zimene anthu amene anatenga udindo mu 2018 amene anazitenga kuti ifeyo ndi eni wake otsogolera chipani ichi, tikamati decision yachoka ndekuti anthu ake ndi awa. Mukudziwa zimene akhala kupanga, mwakhala mukudandaula anthu kuchoka kwatenga makuka ku constituency ku area, kwatenga mama wa 8 koloko president akupita kunja 3 koloko, kwatenga 8 koloko kwakwezesa malole kumapita ku airport, kukakhala mamawa mpaka 5 o'clock, kukafika kumene kuja a president akupereka kangachepe kuti akaka anthu agawane, kangachepe kachaka kuthawisidwa. Anthu ake amene amapanga zimenezo ndi omwewo amene ali kumbuyo kwapita Mutharika kunena kuti ati ayimeso, cholinga choti azizapangabe zimenezo. Anthu amene akhala kunena kuti kumamukuta Peter Mutharika uja kuti Peter Mutharika asayende, asachoke ku Page House kupita ku Mulanje, asachoke ku Page House kupita ku Zomba, asachoke ku Page House kupita ku Lilongwe, asachoke ku Page House kupita ku Kasungu, asachoke ku Page House kupita ku Nzuzu, asachoke ku Page House kupita ku Nkhatabe, asachoke ku Page House kupita ku Karonga. Tangoganizani inuyo mmene ulili msewu opita ku Karonga muchiweta monse umu, akadakhala kuti apita Mutharika amayenda, zimene zikadakhala zitadziwika kale kuti misewu imene ikupangidwa m'Malawi muno ndi amuno mokha mu Lilongwe kapena matauni, zikuonekera matauni zitukuko. Koma if we talk of misewu imene ili m'makwalala
ngati madera onena kuti mwina president sapitapitamo ndekuti sizikudziwika kuti status ya misewu imene ili bwanji chifukwa choti opposition sikuyenda. So mukaona inuyo kunena kuti mmene alili anankhumwa akuyenda kuchoka kuno ndikafika ku Karonga kusonyeza kuti ngati leader of opposition waona mmene sewu ulili ndikuti ali ndi kuthekera kuti even mu parliament akhoza kukayankhula. Lero wina akabwera kuti ayankhule za kuyendayenda kwa president kuti aziziwa mavuto amene alipo, abwera ndikunena kuti anankhumwa amutuma. Chimozimozi tikadakhala kuti tapita anthu ku convention ndi ukatenga mpando kayakatenga ndi Peter Mutharikawo, kayakatenga ndi Asaka, kayakatenga ndi anankhumwa, kayakatenga ndi akabambe, kayakatenga ndi amwanamveka, kayakatenga ndi akadama, koma one of them akatenga ndekuti anthu agwirana naye kuyamba kukonza chipani cha DPP ndekuti ayenda ndikumaona mavuto aja ndikumawuza akuboma ndekuti anthu kumadziwa dziko ndikumadziwa kuti status ya misewu mdziko muno sili bwino mwakuti muzipatala mulibe mankhwala mwakuti. Ndipo ufulu umene ma activist kunena kuti ife tikumenyera Malawi ufulu wa ma audio ukanakhala umene kuti unayenera kuti uthe pano pamafunikira paja ponena kuti kuchita visit every district of this country. Amene akunena kuti ndi activist, amene akunena kuti ndi odziwa malamulo anayenera kuti achiye activism ya ma audio ndi kutuluka poyera ndi kumakafika kodi kumangochi kuli bwanji, ndi kumakafika kodi kunchinji kuli bwanji, kodi kusalima kuli bwanji, kodi kunsanje kuli bwanji, kodi kuchikwawa kuli bwanji, kodi kunzuzu kuli bwanji, kodi kunzimba kuli bwanji, osati kumangodzuka mamawa kumangoti ine ndine dangerous child. Dangerous child akanakhala zija zonena kuti wapita ndithu ku khoti ndi ukayimisa project ya East Bridge ijayo ndi kuyimisa imene chatimati amene ndi dangerous child. Zimene zamuchitikira nzathu Lighton Mangochi tisazitengere ngati zinthu zoti zokondweresa kapena zoti wina akhoza manenera ko matama kuti aya akadani manga ine akanazaona kodi aboni kalindo dziko muno sana mangidwe kankapo sana tengedwe kumangochi kukasidwa kuzomba kuchokesa kuzomba kumabweresedwa mulilongwe bwanji sana pange mavuvu ndikunena kuti ineyo sindingathe kumangidwa. Amangidwa ako aboni kalindo nziko muno khani zokhuzana ndi magetsi kuti anaba magetsi kwatenga lero awatenga mawa awatenga bwanji sana bwere nthawi imeja ndikunena kuti ine ndine dangerous child ndipo simukuyenera kundipanga zinthu ngati zimenezo. Tisamati chili kwanzako nkumati chigwire nyanga. Lighton Mangochi akufunikira support yathu isakhale wapwetekesa. Support yathu isakhale yoti tikhale ngati kuti ifeyo tikuwaseka kapena tikuwalimbikisa mtima zinthu zimene ife sizingachitike. Zimene ayankhula aboni kalindo akuyankhula ngati mmene zimakhalira maliro kuti maliro akakhala kwa wina umapita ndi ukampepesa lirani monga munthu wachikhulupiriro zimene zachitikazi zimvetsetseni Mulungu wamukonda nzathuyu koma inuyo munamukonda koma Mulungu amukondesetsa. Koma zinthu zomwe zija zikangotembenuka kukhala kwa iwe mawu ngati amene aja suma wamva yayi umakhala ukuzigwetsa ukulira chifukwa choti cha pain imene imakhalapo mu mtima mwako. Tiyeni tikhale anthu omvetsetsa, anthu oziwa chimene tikupanga, anthu okhala very persistent. Pasakhale ongoyang'ana kuti kodi chachitika ndi chani nthawi yomwe ndikuyamba kuchita judge by just looking at the cover. Read the book. Don't just read the cover and judge it. Read the whole book from page 1 to page 100 and you conclude. Issue imene mukhani ndi yakuti. Koma kubwera ndikumanena kuti zamangeni ine mukandimanga ine muzaone zimene ndingakupangeni. Akuluakulu tiye tizitenga ame mene ilili kuti abwera pakhomo pathu mwazizizi tilipo tokha ngati akuba amabwera mwina anthu awiri atatu ndikuchita defeat the whole house. Munthu ukabwere ame ali mu uniform. Are you serious kuti paka munthu ukhoza kupeza mphamvu yonena kuti utha kulimbana nawo anthu amene achangakhala kuti ndiwe wamankhwala? Tiziyankhula zinthu zonena kuti zitisangala zizikhala kuti zikumanga.
activism ya Jelasi yoti koma ndipange ine si activism yabwino, ndi activism yonena kuti mukhoza kulephera. Wina amatha kupezeka zija zoti akupanga china, wina akupanga china, ngakhale ma organization onse atakhala kuti akugwira ntchito paokha, koma in coordination zimatha kutheka. Koma osati chifukwa chonati mwatengana ma organization onse mwayikana pamodzi ndi muti aya pano patiye tikupita kulilongwe ndi basi tiyeni kulilongwe, chifukwa wakuti wayankhula zofuna za ine ndi kuti basi tikupanga zinthu zimodzi. That's not unity of purpose. Ndikukhulupirira kuti mukadakhala kuti mukutenga malangizo amene enafe timakupatsani, ma activists akanakhala pano patagwirana pamodzi ndipo bweza kupanga zinthu zolongosoka. Koma chifukwa chonena kuti mumasiya suzi umene uli m'mbale mwanu. Kodi litu kunatuluka nkhani ku dziko kuno yokhuzana ndi Boni Kalindo imene a minister a security adanena kuti Boni Kalindo alandira ndalama kwa maburundi kuti azewabakira, ndipo Boni Kalindo anabwera ndikunena kuti ndi asumira ndikuwapasa 7 days Malawi. Kodi nkhani imene ija pano paili pati? Chifukwa panali umboni wodziwika umene adawuzidwiratu Boni Kalindo kuti mwalandiradi ndalama, chifukwa chake nkhani zija adazisiya. Simungazipeze pena paliponse. Enafe timazidziwa zimenezo kuti nkhani ija inasiyidwa chifukwa cha izi. Anthu akulandira ndalama. Ndi anthu akamabwera ndikumangofikira kuti koma pali ma activism ena, ma activist ena amene akumangolandira ndalama kuboma. Umakadabwa kunena kuti kodi umboni umene ali nawo onena kuti anthu alandira ndalama ndi uti, pamene enafe timakhala kuti tikuudziwa ndithu umboni onena kuti Boni Kalindo analandira ndalama kwa maburundi, ndipo atabwera a minister anabwera poyera ndikuwauza Boni Kalindo kuti mwalandira ndalama. Boni Kalindo anabwera iye ndipita ku khoti paka anachita extract maloya awo kuti a minister apepese apo charge 50 million. Nkhani imene sinadziwike pamene yathera chifukwa chonena kuti a minister aja anali ndi umboni, ndipo anamuuza Boni Kalindo kuti umboni iweyo ndi uwu. Boni Kalindo okha anakhala du, anamuuza kuti pitiriza nkhani yakoyo uone kumene kutherere. Anakhala du pano pasakunena. So asamapereke ngati kuti kuchilimbikitso kwa anthu ena kuti azipanga mwano kuboma momubweresa malangizo. Ine ndi apemphe Alaitoni Mangochi. Alaitoni Mangochi ndi munthu wanzeru, ndi munthu amene amachita stand up, koma azikhala munthu wofufuza ndi kudandaulira kuboma. Asamakhale munthu wopyeza, koma azikhala odandaulira. Ndipo akhoza kuyima, kuyima kwawo kusamakhale kuyimira Kalonga yokha, kukhale kuyimira dziko la Malawi. Ndipo asasiye kuyimira Amalawi, akhale woyimira Amalawi, akhale one of the activists wa dziko muno, onena kuti asagwesedwe mphayi ndi zimene zachitika, kapena kuti asinzapangaso musamamvere iyayi, koma atenge approach ina chifukwa ali ndi mawu aulidala, ali ndi mawu omveka bwino, ali ndi command. Komanso akuoneka kuti even kukalongako anthu amawatsatira bwino, ndipo kufunika kuti iwaja akhale wa national, onena kuti atha kuyimira Amalawi. Kaya zinthu zija zachitika ku Nsanje, kaya zachitika ku Mwanza, kaya zachitika ku Mangochi, kaya zachitika ku Machinga, kaya zachitika ku Baraka, kaya zachitika ku Mzuzu, kaya zachitika ku Imbengweni, zikhale zije zonena kuti akuyankhulapo molingana ndi iwowo nzeru zawo, chifukwa activism simachita kulembedwa ntchito, koma munthu luso lako limene umakhala nalo ndi limene limathandiza. Ndipemphe Boni Kalindo, ndipemphe Beni Longwe, ndipemphe achimwemwe mphepo amaponya amphepo zinthu zokhuzana mwina kandi akabambe amene ali a DPP kumaziponya m'magrupu mukusonyeza kuti iwowonso ali ndi choice cha candidate wawo. Asamakonde kuloza zala anzawo. Ubale kapena ubwino wa activism suzaoneka pa Malawi, chifukwa anthu akhala kumangokangana, akhala kumangolimbana momwe apange umodzi umene amaufuna. Chifukwa chonena kuti amasiya ngati mmene ayankhulira Beni Longwe dzulo, akukanena kuti Alexson Munulo bwerani, Beni Longwe bwerani, koma akuti asalo ndani hayi, kusonyeza kuti pamene pajapo ngati mwayamba kudana kale ndi anthu ena, ubwino kapena kubwera pamodzi ndikovuta, chifukwa kuzikhala ngati nkhondo zonena kuti tikufuna tione kuti awa tiagonjetsa bwanji kapena ife tioneka bwanji kuti ndi apatsogolo. Koma kukhala pansi
ndikuyankhulana ndikupanga zinthu zomveka ndikumasamayang'ana mumbale mwa wina koma kumayang'ana chimene mukufuna kupanga ndi chani ndi zotheka kupanga unity of purpose. Ngakhale atakhala kuti anthu ena simukuafuna kuti mupange nawo ubale koma no need kumayang'ana mumbale yawo, chifukwa amene aja akafuna kuti akubweresereni kuti anyererere kapena kuti nawonso aonese kuti siolakwika abwera poyera ndi kuti kukhala nkhondo yosatha. Ndikukhulupirira kuti pa zimene tayankhula popeza anthu ife tinazoloya kuyankhulana m'maaudio, aboni kalindo akupempha kuti ma-activist tiyeni tibwere tigwire ntchito pamodzi, ayena akubwera akuzayankhanso pa audio momwe tangoyimba kuti achimwene ndichite nani broko foni ija ndichite nani broko munandichita nani broko panopa tiyeni tikhale ubale tiyeni tipange press conference limodzi ngati angakwanise kuchoka ku South Africa ndikubwera kuzalowa m'Malawi muno. Anayenera kubwera m'Malawi muno ndikupanga meeting limodzi ndi ma-activist anzawo ndikuona kuti okay anthuwa akupita uku chimene agwirizana ndi ichi. HRDC inakwanisa kupanga zimenezi koma kunalibe zinthu ngati zimene zilipo pano zomanena kuti koma uyu ayi koma uyu chifukwa choti ndagwirizana naye pa ichi ndiye koma uyu ayi koma uyu mawa ayi koma ndikhoza kugwirizana ndi uyu. Iye nafe tilibe udani ndi anthu, tilibe zija zonena kuti uyu sindingagwire naye ntchito uyu koma ayi koma uyu ayi chifukwa chake ena afe timakhala zija zoti kati kumana ndi aboni kalindo kaya tayankhulana zotani kukumana nawo pansewu mwina aboni kalindo ndi amene akhoza kunena kuti uyuyu ayi koma ine ndikhoza kuwapatsa moni. Kukumana kandi a Redson muno ndikukaya pansewu ayankhula chani kaya pa maaudio ayankhula chani koma ine kukumana nawo pansewu ndi apatsa moni. Kaya kukumana ndi abeni longwe kaya kumbali amayankhula zoti chani koma tikakumana pansewu ndi apatsa moni. Chifukwa chionena kuti ndimayang'ana za m'mbale mwanga sindimayang'ana za m'mbale mwa wina. Ndimadziwa kuti aliyense ma-activist panopa aliyense ali ndi association yake imene amapanga. Ena anasankha Ford, ena anapita ku MC anasankha MCP, ena anasankha DPP. Nde wina akakhala kuti ndi wa DPP zisakhale zija zomanena kuti wakhala liti wa DPP. Iyo ndi association. Tinali ndi Abile Mayaya nziko muno aliyense amadziwa kuti Abile Mayaya amapanga za MCP, Atrapesi amapanga za UTM, Reverend Sembereka amapanga za PP anali kumpaka nakayimira ku Mangochi. Palibe antambo amapanga za MCP, palibe panopa kupanga za CFT. Ndi activist aliyense amakhala ndi association yake zili ngati mmene kumakhalira ku church kuti munthu amatha kusankha kukhala wa Roman Catholic, amatha kukhala wa Mapente, amatha kukhala wa CCP, amatha kukhala wa Assemblies, amatha kukhala wa Seventh Day, amatha kukhala huso mmene wasankhira ye church chimene akufuna. Ku timu ya mpira chimodzimodzi atha kukhala wa Bullets, atha kukhala wa Arsenal, atha kukhala wa Liverpool, atha kukhala wa chani. Palibe kunena kuti ayi basi bwanji iwe ndi activist ndio ngokhala basi kuti ukangodzuka mama ati ni activist without association with the other people. How can people know you? People know you kuchokera kuma church. Akuma church amatha kunena uyu ndi wathu. And akuma church amachita prayer role yaikulu imene amatha kukuthandizirani kunena kuti iweyo mmene upangira zinthu ngati munthu opemphera uziyesesa kufika apa kulekezera apa. Ndikuti olo kutukwana kumene anthu timatukwana mwa mutukwana state president ngati munthu uli opemphera sungakwanise kwa mwapako kutulusa mawu kuma mutukwana state president chifukwa choti ukupemphera. Koma ngati sukupemphera utha kungoyankhula anyhow and ukamangidwa mukubwera ndikunena kuti aya akutiphwanyira ufulu. Kodi kutukwana ndikovomerezeka kuti ngati state president ukufuna kuti umuzuzule koma utukwane ngati mene amapangira Ben Longwe kumatukwana ndithu mpaka state president ndikuti kanero ndi activism yonena kuti olo akubomawo akondwere kunena kuti ati uyu ndi activist ndeti zimunyengerera. No, tiyeni poyamba tikonze nyumba yathu ngati mmene Hezekiya adawuzidwira kuti konza nyumba yako. Hezekiya atalandira uthenga kuti konza nyumba yako sanakalimbane ndi messenger kuti bwanji wandiuza uthenga ndikumamupha uja kumamutukwana amene uja anangopita straight kwa Mulungu. Mulungu mukumbukire zabwino zimene ndidachita pamaso panu. Kunali kugonja pamaso pa Mulungu kotero kuti Mulungu anamuonjezera zaka zina 15 kutsogolo. So lero amithenga akamabwera ndikupereka uthenga kandi ku DPP konzani nyumba yanu, kupereka uthenga kandi ku MCP konzani nyumba yanu, kandi ku Ford konzani nyumba yanu, kandi ku UDF konzani nyumba yanu, kandi ku Chipani UTM konzani nyumba yanu.
ndikufuna kuja kuna kuti zikhala ndi leadership yabwino dziko ndale it's about mayendesedwe abwino a dziko. So dziko likakhala likuyenda bwino aliyense amasangalala mu dzikomo, aliyense zimamuyendera, mabizinesi amayenda, zinthu zimachitika mwadongosolo, ngakhale mmakuka kwa kusonkherana kaya pa maliro anthu amasonkhana mwamtendere, maliro amayikidwa bwinobwino, matenda anthu amaonana, anthu amatengerana kwa neba, ndiperekezeni ine ndifuna ndipite ku chipatala ndadwala, munthu akhala ndi mafuta mgalimoto mwake atenga neba, ndikuti zinthu zimakhala zikuyenda. Koma tikangodzuka tose kumayamba kuyang'ana ku State House ndikumena kuti ndite ndikupanga activism chifukwa ndikutukwa na president. That's not activism. Activism yomayang'ana zako kuti ati wayankhula chani ndene ndiyankhule, that is jealousy activism. Mulungu angochita chokoma kuti atiunikire, ationetsere njira yabwino, machitidwe abwino amene tikhoza kupangisa kunena kuti siku lina Malawi izaloze kuti kodi wakuti amapanga chabwino chotani. Anthu azatiloze kuti ngakhale ena amaponya miyala kumagenda, koma uyu ndi amene anali wochita bwino. Mulungu atichitire chifundo nthawi zonse. Ine ndine Frederick Bire, Wataya Chako, Malata Gama.